rączki i teraz... O, poczekaj. chodźcie do mnie. Alu! Ale? Idziesz do mnie? Oliwka, idziesz do mnie? Idziesz do cioci? Alu! Co tam masz? Kamyczek! Kamyczek! Zostaw, wyrzuć, wyrzuć. Brawo. Kupol mały. Halo? No ale o to chodzi. Właśnie o to chodzi, żeby były mokre. Kto to chlapie? Chcesz ochlapać ciocię? Ciepła jest woda. O, woda fajna. Co? Chcesz pływać? Zobacz, Oliwka, zobacz. Oliwka, zobacz, jak dziewczynka siedzi w piasku. Zobacz. Widzisz? Oj! No ale o to chodzi, muszą być mokre. W wodzie jesteś. Lej. No. Poczekaj. No, gdzie tam lecisz? Gdzie idziesz? Ty już na głęboką wodę. Dajcie ci rączkę? No to chodź, idziemy. To on do statku, jeździ. Daj cioci rączkę. Dajcie ci rączkę i idziemy, tak? On idzie, słuchaj! Tak, on to jest. Zrób mamie papa. Tu mama jest, ale tu. Zrób mamie papa. Papa, mama. Papa. Buzi. Daj buziaka. Mua. Brawo. No. Daj rączkę. Daj, daj. Uważaj, bo są kamyczki, tak? Fajnie?